buono non si sa come cazzo fa dai migrotti dai c'è essa dai caccione oh lo si no dai caccia dai caccia oh feia ma sei lobotomizzato odio odio no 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 o no o E' un po' più flacso Orco giù Mi incontro Io l'ho spaccata non la so fare Non ti frutti Perché da qua sto scegliendo Allora, aspettami devo Vediamo che è stato un po' Questa è una luce Anche lui è la domenica Ma chi è? Ma chi si sta scegliendo? Ma chi è? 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 Noi camarato!